Wow! Yay! Alright, first time diri sa... Paksiw na sa... Tatay, saan mo ilagay? Para silupin. Kayo na. Ayun. First time naka-fish on diri. Yeah! Kana, picture na. Yan, sa. 1, 2. Anak, dali na. Smile. 1, 2, 3. Sa. Dali, picture. Anak. 1, 2, 3. Honeycomb, busod honeycomb. Oops! Tatay, kuha ka ng plastic. Basig lumutang. Oh, lumutang. Ano yan? Sing mo. Sing tumalon. May paa. Tumalon. Sig mag-umambak ba? Hindi ka sa ganang ano na isa.